ka lang dyan. Yan. Sarap-sarap. Mahatag sila. Oh, yan. Sarap-sarap. Yum, yum. Happy birthday, happy birthday. Yan. Sarap-sarap. Day, sarap-sarap. Sarap to eh. Oh. Daimi. Daimi. Mau ba? Day. Samantani magpalit? Daimi. Yum, yum. Yum. Emergency, sabi mo may ano maganda yan. Bunso. So di makapalit lang. Yan. Sinira. Yum, yum. Oh, solo. Yan. Dami, no? Yummy. Oh, ikaw, Sok. Dami pa siya sa Asian. Lami. Sok. Ready, Sok? Lami, Sok? Lami siya. Wait, tulog diri, oh. Mait, dili siya po. Yan ang ano kami, diet kami ngayon. Matindi lang kami sagbot. Oh, no. Sagbot. Diet may diet. Ayaw ba? Yan kami Lami nga sagbot niya. Oh. Wala pa ni. On tray pa lang ni mga idol. On tray pa lang ni. Oh, Yasindira oh. Tanawa oh, siksi kayo. Ni gwapa man si Yasindira. May sekreto ni sabot ka gwapa. Sekreto. Hintayin pa. Oh. Kita. Oh. Sige. Oh. Lami masagbot na. Oh, sige butang dia sagbot ya. Ayan si Sinday oh. Picture. Kompleto na. Yan. Picturean. Oh, muna ni ang lunch namon. Katuon na to, on tray lang to. Yan. Napa, marami pa. May pa. Iba hindi nagtahimik yung iba eh, tahimik. Oh. Sister oh, matindi nagsagbot oh, tanawa. Luoy kayo sister oh. Yan, luoy kayo ni mo, tanawa oh. Sus dugay kami mo nakita na. Oh, okay lang kami. Oh. Kaon lang na eh. Oh. Minduta kayo oh. Sus kanindo tanawa no? Oh, yan si Bunso. Yan. Huwag nyo. Yan o. Yan si Sindira. Smile kayo no. Happy birthday. Happy birthday to Mamita. Happy birthday. Thank you. Yan kami mga idol oh. Nagsama-sama naman kami lahat. Yan, happy birthday. Oh. Yan. Long time no see. Oh, yan. Happy birthday. Again to my sister, Margie.
Yan kami, oh. Yan. Klaro to. Yan sila, oh. Yan. Oh, yan. Oh, back. Sige. Yan sila, oh. Yung dalawa, oh. Banat. Guwapa pa mo nga manog ano. Kung magluto na mo, guwapa. I can hire you. Can I hire you? Yum. Ito na main course. Yan, dito po. Oh. Meron pa yan dito. Ito to. Sabaw pa, hindi pa. Ano pa? Meron pa yan. Meron pa. Okay lang kayo dyan? Ang layo nyo eh. Dito na. Kaway-kaway lang, kaway-kaway. Oh, kita mo yan, kita mo yan. Yan. One and only na yan. In Melbourne. Wala. One and only. And only one in Melbourne. The golden. Bachelorette. Happy birthday! Woohoo! Happy birthday! Oh! Thank you. Didi. Special. Thank you. My birthday too. Yeah, my birthday. It's my birthday too. Oh, dito. Thank you for the complimentary for the Wow. Wow, pinangga gitu. Wow. Nice cocktail. Yeah. Is it your birthday too, yeah? So not now. Me, it's my birthday too. Oh yeah, actually yes. Yes. Oh, next week. Yeah, next week. Sunod-sunod kami. Sunod-sunod oh. Margie Tulsi. Ano? Si Margie. Ay, si Maria. Yan pa. Yalita. Oh, Ano? after Maria. Sakitin mo na ako konti. Konti lang din naman. Konti lang. Do you have a Diet Coke or Pepsi Max? Pepsi Max, do you have? Pepsi Max. No, Diet Coke. Diet Coke, ma? Okay. Zero. Coke, yeah. Okay na. Ora, luto, ora. Very quick, very quick. Lamig man sila din. Oh, nindot. Sa